Isar lake. Ahok alam ali lake. Kami nelitum ke hedi ladak meeting do nangdun tha pusi he. Nelitum nangdun chok. Tame nelitum aphan ke hedi neli men nangthap pondetlo. Amatsi nelitum ke ajam nangkoklo, muffler chablak nangkoklo. Neli men nanghangdet amatsi he. Si nelitum ke tan BJP pensi nelitum ke dothetji. BJP si nelitum ke ahok. Te tangte nangtum non kevangji MP election pathut ke nanglitum komat aphansi nanglitum ningje thelo? BJP aphansi ningje the nelitum ke. Tumi nelitum aphan la muffler nangkarvek ke nelitum chinilor pen nangdun ta kali. Si nelitum ke la BJP si nelitum ke dothipji. Jong he nang bayang chukai tame nelitum la si dothippo. Tangte ne nanglitum BJP sorkar kedodun pen nanglitum BJP sorkar along nanglitum PPC alangtum ale ke longdun iklo? Ale ke Orunodoi ta longlo. Ke lason ration card ta nelitum longlo. Lapen kaprek kaprek ke nanglitum ke? Kaprek kaprek ke la hemso ta longpo, long-etlo. Ke la tovar ta longlo. Longlaplo anta. Tum patumi APHLC along mass joining kamai kebi along nanglitum APHLC along pini pen APHLC alongsi dunpo pu, BJP asong pen chi-osi APHLC along dunpo pu. Ko-an ahoklo? Ahok, ahoklo lake patumi J I Kathar don dak nelitum arong meeting nangbilo. Lasi John Mark pu ala kejon along muffler nangkarvak, nelitum aphan arvak detlo, lasi nelitum ke muffler nangkarvakji pu ta chinine, nelitum la rong nangkejui-ne pu vanglo, rit kechedamji pu neli ta. Dak tovar along arjaplun ma, neliphan ta neli men charjong lok la, neli men charjong lok pen ta asuri detlo, kosonsi ne chinine pin pen le kosonsi neli men dokok ma, pu ne bang manghu vonglo. Athe neliphan hanglo vangtha pu ma neli ta chinine detlo he. Kopi athesi vangtha pu ma neli ta arjapdunlunlo, amat neliphan ta muffler arvak pondetlo. Athe neli ke ahok pen ke APHLC amonit kali, BJP amonit, lasi BJP amonit aphan le kosonsi nangkehang ma pu neli ta asuri detlo laso alam abangke. Lasi ningduklo laso alam abangke, athe BJP amonit aphansi ala APHLC atum muffler arvak detlo. Tangte non ephrang kevangji ke nangli komat party aphan ningje thelo? Lake non kedobom a BJP aphan, sorkar aphansi neli ke ningje thelo, neli ke ho la sorkar kolom kedo aphansi neli ke aningkanvang tame hala aphansi kejokjok. La BJP booth committee ahin pen ke nelitum chido condemn lo, chidondun thekthe. Alangtum ahok helam dak ke ilitum rat aphan ke banghu. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangkhang nangkok ke lam klar chi nangchipiji pusi nanglitum aphan nangkhang iklo. Lasi patumi la Relangso havar arong along nelitum aphan booth committee aphan pudam elote nangpamanghulo, lake ahok he alam. Nelitum kedamtang ko-an tame MP election ahut tame nelitum si ladak BJP si hai, lapen MLA election ahut ta nelitum si hai, lapen non keva MAC election ahut ta nelitum si haibom ladak ke. Lasi dak ke APHLC atum ke nanghai un-e. Lapen ke rong asor aphan inut banghini aphan ladak nelitum tovar kedam tame alanglitum khangdun chekpo, alanglitum si hang bor-ipo, alanglitum si la puhu tame alanglitum si karvak. Lasi nelitum ladak ke nelitum la Barilong a living along nelitum a committee ta dak dolo. Lapen rong asar tame atum nelitum dak Barilong living along ke rong 14 arong asar do. Bonsitame nelitum ladak ke rong asar atum aphan anta pachetongdun longle. Nelitum sob ladak nelitum kedo kesung chichini, nelitum ladak ke Wildlife Sanctuary area. Lasi nelitum ke ladak ke kopima sorkar kedo alongsi nelitum ke dodun nangji. Sorkar along dodun nangji pute non nelitum ke pilo BJP si dak ke ruling bom, lasi nelitum dak Langpher pen chitoidun akehai Sar Madhuram Lekthe, Langpher MAC, anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, nelitum aphan dak ko-an un-e, nelitum la Barilong area Riyap angkang aphan nelitum aphan nangkanghon ko-an un-e. Non kedamtang hopta irui ni si dolang nelitum aphan sorkari gaonbura appointment ta nangpi-iklo nelitum aphan. Lapen ke non second phase nelitum aphan JJM scheme, Jal Jeevan Mission scheme sitame nelitum aphan la Barilong a-polling angkang along nelitum aphan hum throksi a-scheme nelitum aphan nangdengpi pon-etlo. Lapen ke la hum throksi along sitame nelitum aphan geotag ke nang kuri laplo. Lasi non la MP election damdet nelitum aphan la JJM scheme tame nelitum aphan nangvanpipo. Tangte lapen tangte nanglitum aphan, nanglitum BJP sorkar vangdet pen nanglitum aphan pine rong mat akerap long uluk ma? O, nelitum BJP sorkar vangdet pen longlo, kedamtang asorkar ahut ke an-o sitame la non asorkar abang ke nelitum la hemso sitame longdun-iklo. Lapen ke Orunodoi la muhi, pine arloso osomar tame longdunlo. Ration card sitame idon tin ta aphrang pen, aphrang an kekom pen non ke idon tin ta nelitum la document kechok an ke nelitum ke ration card ke long-ik laplo. Tovar abang sitame non, tovar tame non abang ke nang sanction pi-etlo, dolong sitame la Patradisa hanging bridge adolong along sitame nelitum aphan non abang ke dak ako bridge nangthik pi-etlo, 20 crore pusi pu. Work order pi cholo, tender call-etlo tangho lasi. Nelitum aphan ke BJP sorkar ke nanglangpiklo nelitum aphan ke. Tangte nang nelitum la Barilong Leving along ke BJP si dothippo lasi non MP election Amarsing Tisso sir aphan ta nelitum aphan ke ongdung a-vote pen dak pine nelitum pahaidunpo. Nelitum a-vote ahongkha ke 1225 ta. Mate, kalo, 1025 a-voter do. Lapen nelitum abang ke 50% abang ke nelitum BJP aphansi pipo pusi pini nanglitum media angno pen nangchechak un-edetlo. Lam lo ne dun kata. Patumi APHLC mass joining along BJP, Congress, ASDC, rothom a-party atum don 303 sose ahemtun atum APHLC chepa-okdun pu ko-an ahok lo? Lake ahok he alam lake chopai thektheklo, la APHLC atum ke la rong atok ano la keduk nai nai mane kave nai nai adim dampo latum ke monit aphan chongthu chobai asonsi akam klemklem. Lasi lason klembom pulote nelitum BJP ahin pen ta nelitum ke lake condemn lo. Lasi lason monit aphan kepamanghu lapen aning kephalangno ason klembom lang pulote nelitum ke latum abang ke ning kroidun thekthe. Lapen ke isi alam, arta kijumhek nimsupimar atum aphan voter list avepin pen latum aphan atumi Rurilangso, la Rurilangso Songsar Terang arong along mass joining program ajaimek kedeng pon ahut ta, arta kijumhek atum aphan ta voter list kavepin aphan ta thang chinipin, latum chinipin pen amen list en pensi latum aphan pa-ok pondet lake, laso alam abang ke, labang ke chokchepik alam lo. Atheke lahai atum ke arta kijumhek lang apor ke thang chini lahai atum aphan lo kecharli osomar lang, arta ta 12-13 bosor avelang lahai atum aphan ason along ke keja pon abang ke chokche-o alam lo, lasi nelitum ahin pen ta BJP pen ta condemn lo. Lapen ke isi alam ladak ako isi alam abang lalo je, BJP amen en pen bang 100 sose po atumi, la members atum, BJP klem workers atum aphan ta ala papa-okdunpo alamthe ke lake klardak pen neli pachini abang lalo agak chobai alam. Non alanglitum ta neli ke isi pudamlo pulote dak Rurilangso ke nelitum helo agaonbura lo, neli ke lahai ke nelitum arong amekar mithur aphan ke nelitum arong arat aphan ke nelitum chini, la komat party lo, ma party pu nelitum chini. Lasi neli abang ke nanglitum